No woodi ɗoo buy, si a arii, a wi'i ɗa faalaa galle ka janna Alqur'aana, ɓe yettu ma mi jonnataa. Jonnataa duɗal Alqur'aana. Wallahi, musiɓɓe julɓe, Alhaji Haashimu, ɓay ɓe eggii ka galle ka ɓe wonnoo ɗon, ɓe artii ka galle ka ɓe sahimbinaa ɗoo, ko kamɓe tigi noddunoo mi, wi'i, "Ustaaz Adama, haray miɗo faalaa ma jonnude ɗoo." Fayda ko mi waɗannoo hoore am prix on, mi wonii ɗon duuɓi jeeɗiɗi haa hannde, ɓe lanndaaki lan luwaasi. Ɓe ƴantaa lan, wallahi. Ko ɓuri ŋalɗinde kon, ɓay wonii mi yaltii haa ka mi jooɗii ɗoo haa tulti, konngol iwtiraali ɓaawo wonndema men bonnii goɗɗum ka galle ton. Men nanaali haa tulti, nanataake hannde kadi. Haray jamaa on yo wattan fonndo. Geɗalɓe maɓɓe ɓe wano jiwo maɓɓe, hikkiiɗo e dikkuru maɓɓe on, ko on ɗon men adii sincirde internat jiwɓe ka duɗal. Ɓe ƴetti fayɓe maɓɓe njanɗuɓe ɓen tato non, ɓe addi ɓe watti ka internat. Haa ka won ɗoo ka ɓe feƴƴini ɗoo, ɲande mi ari ɗoo, hari fayɓe maɓɓe ɗiɗo, meɗen wondi ka duɗal ton, ɓee ɗoo ɓe fow kadi ko hunjiiɓe Alqur'aana. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, geɗalɓe maɓɓe njanɗuɓe ɓen fow, fuɗɗande ma e jiwɓe ɓen, hiɓe mari geɗalɓe nayo hunjiiɓe e geɗaljo gooto mo ɓe woni e finansude kadi yo hunjo. Ɓee ɗoo fow ko hunjiiɓe Alqur'aana, ɗum ɗoo jokkitee ɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗee ɗoo galle maɓɓe, si ɓe ƴettuno ɗe ɓe jonni goɗɗo goo waɗi location, harayno dow ko ɓe haldunoo kon hiɓe hettude. Kono harayno hannde taƴi. Hannde ko njelo hunjinoo Alqur'aana ka galle maɓɓe ɗon. Ɓee ɗoo fow musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala jannguɗo Alqur'aana ɓe mari geɗal nder ton. Ɗum ɗoo ko njulayaagal ngal wonaa taƴayngal hakkunde maɓɓe e Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko yaka seede men enen jamaa on. Ɓay naa fii si en maayay, ko pellet en maayay. Galle goɗɗo ka tawata deftere Allah nden no janngeede. Malaykaaɓe Allah subhanahu wa ta'ala en no yi'ude galle ɗen sabu deftere Allah nden innee ko an jeyi ɗee ɗoo. Taw si no woodi ko weli ɗum ɗoo ka Allah, no woodi ko weli ɓuri ɗum ɗoo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hannde ɓe hikkike yeeso, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo ɓe, hiɗen tanƴini haa hiɗen felliti ɓe ko yaafaaɓe, sabu non ko e hoore ɓeynguure maɓɓe nden ɓe ƴettitaa e hoore tooɲe. Haray mi yamirii jamaa on fow haa hewta ɓeynguure maɓɓe nden fow, yo en yarlo Alhaji Haashimiyu, haray min, beru ko men gollidi kon haa ka ɓe feƴƴiri ɗoo meɗen gollidude, si tawii hiɓe tooɲi mi ɗolle ɓe tooɲaa lan, mi waɗii on seedee, miɗo yarlanii ɓe, mi torike Allah yo taw kamɓe kadi ɓe yarlanii mi. Haray on accanay lan haqqee, beru ɗii konnguɗi ɗi mi ƴetti ɗoo, ko ɗum ɗoo mi faalannoo ɓannginande jamaa on, mi torike Allah, kala alfeere wonande e janngeede ka duɗal, yo Allah waɗan ɓe geɓal, tawa ɗum taweede ka qabru maɓɓe. Haray en yarlanike Alhaji Haashimiyu, en yarlinii jamaa on fow, ko Alhaji Aliyu maaki kon, ko woni en yarlanaaki woo, ko arɓe sahimbini ɓee ɗoo ɓen, ɓee ɗoo en yarlanaaki ɓe, en yarlantaa ɓe kadi, en accii ka Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.